Khulumkha tei sanja kaham, joto nai tongnai rangchakni manwi kiching, khapangni takhuk bukhuk, ma-phani soman okra chakra tei ani sak chanairokno. Tini norokno, norokni bwskango ma phaimani hinkhe obono miya je patimung patikha 9:30 ni simi 10 ni bisingo chini borom gwnang sir SDPO Prashant Tantri Tripura ni sajwk tei sajlani uklogo je themrangrok bai je patimung patikha, obo belai kheno selengma singkha tei obo belai kheno lachijaknai koktwma. Tamni hwnmale chwng jotono sai mano, chini kung bagarok kunu jaga tongkhwlai kwrwi kha eba kunu jagao chakhwlai kwrwi kha. Obo hai, obono karwi tei tamo tongkho chwng nuknani, tei tamo khlaijaknani tongkho chini hao. Chini hao tongkhe tei chini nijini sinimung kwmakha, chini nijini tongthai chathai kwmakha. A kokrokno jotono pogwi, a kokno swrapkhani bagwi pogwi, chini nijini hao khe chwng buk tok satok pitok khlaijagwi tongo. Tei tamo uansukjaknai tongkho, rangchakni manwi kiching tei khapangni takhuk bukhuk song. Norokno ang obono kok kwchangna muchungo. Chwng phaidi, jotono pal baksa khai chini SDPO sir ni je nukhungo je gotna goti kha, obono twiwi chwng jotono khorang tisa laianw. Pal baksa khlai chini kwbangma NGO rok tongo, chini TISF tongo, chini TSF tongo, teibo kwbangma organization tongo. Chwng jotono thansa wngwi Tiprasani bagwi khorang tisai mankha hwnkha hwnkhe belaino kaham hwnwi ani point of view o ang uansugo. Kebo kebo bo ano chajakya phano wngwi mano, kebo kebo bo ano nakhwlaiwi phano mano, tangwi obo hai kok rok sawi tong eba tangwi obo hai khe support tong. But being an Tiprajwk, being an Tiprasa, oboni bagwino ang norokno jotono support khainani bagwi se ang kok sao. Tamni bagwi hwnmale bini bwsajwk haino ang bo kaisa nukhungni sajwk. Haini bagwi bini bwsajwkni sago kwlai manwino chwng joto Tiprajwkni sagono kwlaikha. Nainini thangtwi phaitwi joto se obo hai khe bike bathagwi, gari bathagwi buk tok khlai tongo. Mane obono karwi tei mungsa sajaknai kokthai kwrwi kha. Rangchakni manwi kiching tei joto sak chanairokno ang obono sana muchungo, nogo achugwi tongyawi phaidi chwng jotono pal baksa khai khorang tisa laianw. Chwng nugwi tongo kwbangma hor kuthuk eba salrogo phano se chini bagwi i Tripura hasteo chini bwrwirokni kunu safety kwrwi kha. Borokni tamo chaya tongba? Borok je jagao borok chaya khlaikha, a je chaya khlainai rok bai borok already mutual understanding wngwino borokni problem no borok solve wngkha. Hai phano se borok a je tabuk tamo sanai LG quarter tei chini GB thangmani jail road a je kamini a area ni borok aswk khe borokno yak tisakha, aswk khe borokno buk tok khlaikha. Mane obo horni 9 ni simi 10 ni bisingo aswk khe hor kuthuk wngya kho. Hwnkhe obono karwi tei uansukjaknai kok borok tongkho. Tei mungsa sajaknai kok kwrwi kha, ang niji khe belai no kha khamo. Haini bagwi joto Tiprasano ang koio, norok jotono pal baksa khai khorang tisanani bagwi. Ani chaya sajakmani tongkha hwnkhe nakardi. Jotono hambai tei.